Ei bídiyo óilde ki Malaysia ola, zedúggún Ruáingga manúic Malaysia asé, ítarallá bóliyoré. Uggúa Ruáingga báiye becá-becí kucíc gorér, uggúa Ruáingga báiye becá-becí ferecani zahír gorér, nizor fuawáre tuai nofadde étella bóliyoré. Zeén néki nizor fuawáye baf loiyóre hotá hoóilde yiántu 21 Julai 2026 or mazé. Julai lótiyoré hotá hoóilde, é din íbar mazé hotá hoóilde, ya Ogos macór aziya 10 tarík óiye ya. Aijjó foijjónto fua íbaye baf loiyóre hotá nóho. Étella bóliyoré baffúa becá-becí ferecani asé, íba yíante hotá bafe zanaiyé dé. Tóile yían motafek añára yiáno hoói farir dé, maáyó tóile becá-becí ferecanit asé. Kiyá fuawá zettót Malaysiar mazé asé, fuawá asimbir mazé zettót baf loiyóre maa loiyóre hotá nohoór, tóile baf maa becá-becí ferecani óiye. Fua íbar fotó óilde yián, fuawár nam óilde ki Cófiulla, fuawá óilde ki Rasídongiya fua. Bangladecór zekká Ruáingga rifuzi kemp asé Kosbazar ilakar mazé. É Kosbazar ilakar mazé ekkán kemp kuri asé. Kemp kurittú giíl diya. Fuawá zoonor fore baf maa loiyóre zugazug accíl. Tói yiántu onoráre hoói fán 21 Julai 2026 or lotíyoré fuawár loiyóre baf maa loiyóre ar honó hotábattára nóho. Étella bóliyoré baf maa ekká becá-becí ferecanit asé. Onorá zedúggún maincé ei fuawáre dekódde óile, fotó zennán fakkára, fua íbaré zodi onorá kéyal goródde óile meherbanir sáñte baffúare ei nombór gúar mazé kól goríyoré zanai diba. Noó mamú, ferecani noóiyo, tuáñr fuaré iñót dekkí, nodekíle te kól mara noforér, dekíle kól mara forédde, fua íbar hálot hoilla óiye dé yían. Baf maye boóut ferecani zahír gorér, konfóm noódde kiyólla hoilé, zeén néki onorá dekór, Malaysiar mazé dhoilla ba dhoilla ferecani cúru óigiyoi. Óito fare fuawá honómikká asé, ossé zodi onorá zanode óile ei nombór gúar mazé kól mariyóre baforé hoibá. Bafor nam óilde ki Sólim. Baffúare zanai diba dé, deikkóde óile fuawár hon hálot dé yían. Cúkuriya, aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.